Cadieux. C'est le grand Calumet, portage des 7 chutes, cria José. Campons. En 2 ou 3 minutes, nous étions sur la rive, et près du flot ronflant. Notre canot allé reposait sur le flanc. Le soir tombait, au loin sur les collines chauves, un beau soleil couchant versait des lueurs fauves. Pas un souffle de vent au fond des bois touffus. Du rapide prochain, les grondements confus de cet endroit désert troublaient seul le silence. Bientôt, dans un état de demi-somnolence, après avoir, d'abord, mis le couvert auprès d'un bon feu de bois sec allumé tout exprès, nous écoutions José qui, sur notre demande, nous contait du pays la tragique légende. Demain matin, dit-il, je traduis son récit, nous pourrons visiter, à quelques pas d'ici, un humble monument dressé sur une tombe. C'est une croix de bois vermoulu et qui tombe en ruine parmi des touffes de sureaux. Cette tombe, messieurs, c'est celle d'un héros. C'était à cette époque orageuse et lointaine, où des 5 nations, la puissance hautaine, de massacres sanglants désolaient le pays. Où, dressé sur le seuil de nos bourgs envahis, le fantôme sanglant de l'Iroquois féroce tenait la colonie en une angoisse atroce. Un jour, tout un parti de francs coureurs des bois, dans des canots aux flancs fessés sous le poids de riches cargaisons, voyageurs intrépides, descendaient l'Ottawa de rapide en rapide. Un jeune homme au regard rêveur et studieux, un brave que ces fiers trappeurs nommaient Cadieux, connaissant l'Algonquin, leur servait d'interprète. C'était un cœur viril, une âme toujours prête à s'exposer à tout pour le salut d'autrui. Nul d'entre eux ne savait raconter mieux que lui, ni rendre, avec des chants rythmés sur la pagaie, le voyage plus court et la route plus gaie. Puis le était même un peu père de ses chansons, et, poète illettré, sans aucune leçon, que les strophes du vent qui berce le feuillet, le jour sur l'aviron, le soir à la veillée, dans la naïveté d'une âme sans détour, aux échos du désert il chantait ses amours. Le soir du mois de mai, l'interprète et ses hommes campaient précisément l'endroit où nous sommes. Près d'un feu pareil, ils apaisaient leur faim, un rustique souper qui tirait à sa fin. Et chacun s'apprêtait, pour réparer ses forces, à s'en aller dormir sous les huttes d'écorce, lorsqu'un jeune sauvage, au parti dévoué, arriva tout à coup, criant « Nataway !» En rôdant sous les bois à la faveur des ombres, il avait entrevu les silhouettes sombres de nombreux guerriers roux rampant dans les fourrés. C'étaient des Iroquois, par la proie attirés, qui venaient pour cerner les trappeurs. Chose grave, chacun de ces coureurs de bois était un brave, un vaillant toujours prêt, dans un danger pressant, à vendre au plus haut prix sa vie avec son sang. Mais ils avaient près d'eux des enfants et des femmes, qui ne pouvaient tomber aux mains de ces infâmes. Il fallait les sauver. Le parti découvert, il ne leur restait plus qu'un seul chemin ouvert. La rapide, la nuit, masse d'eau furibonde, heurtant sur les rochers sa course vagabonde, et qui, cachant la mort dans ses traîtres détours, épouvante les bois de ses hurlements sourds. C'est dans ce gouffre affreux que luit la délivrance. Si ce n'est le salut, c'est au moins l'espérance. Mais l'abîme franchi, le problème renaît. Les cruels Iroquois, dont l'esprit se connaît, en ruse de combat, d'espace en espace, se sont échelonnés et surveillent les passes. Il faut ici quelqu'un pour tromper l'ennemi. Il faut absolument qu'on choisisse parmi tous ces désespérés un homme qui consente à couvrir de son corps la terrible descente. Qui se dévouera? Moi, c'est simplement Cadieux. Le temps presse, se fait de rapides adieux. Les canots sont parés. On invoque la Vierge, et, tandis que Cadieux, qui remonte la berge, jette un coup de fusil au sang écho du soir,
On lance les canots dans le tourbillon noir. Tout disparaît soudain dans l'ombre et dans l'écume, emporté au courant qui tournoie et qui fume. Dans le bouillonnement des lames en rumeur, chaque embarcation fuit avec ses rameurs. Le coup d'œil en arrêt, le bras sûr, tenant tête au choc tumultueux des flots échevelés, il guide sans pâlir les canots affolés, à travers les écueils qui sans cesse surgissent, bondissant au sommet des vagues qui mugissent, plongeant tout à coup dans les écroulements, des remous enfouireurs, ces dompteurs d'éléments, sur l'abîme fougueux passent comme des rêves, pendant que derrière eux, sur la pente des grèves, les grands pins chevelus, pleins de brume et de bruit, comme des spectres noirs s'enfoncent dans la nuit. Ah, messieurs, fit José, je ne crains pas les luttes de l'aviron, mais là, descendre les 7 chutes, nom d'un chien, aussi vrai que je suis de Sorel, je l'ai dit bien des fois, ça n'est pas naturel. Aussi, raconte-t-on qu'une femme sauvage, pendant que les canots s'éloignaient du rivage, avait vu, dans le pli des grands brouillards douteux, un long fantôme blanc qui fuyait devant eux. Quoi qu'il en soit, après ce hardi pilotage qui les avait conduits jusqu'au pied du portage, le fugitif était à l'abri du péril. Tiré en amont par les coups de fusil que le vaillant Cadieux répétait à distance, les Iroquois avaient manqué de surveillance et, désertant leur camp sur la rive embusquée, dans le gouffre écumeux, n'avaient rien remarqué. Les braves voyageurs étaient sauvés, sans doute que le pauvre Cadieux, égaré sous la voûte, des bois épais, longtemps dû errer au hasard, de ravin en ravin traqué comme un renard. Et sans doute qu'aussi, le dévouement prodigue, bien qu'épuisé de faim, de soif et de fatigue, longtemps, à la façon de nos rudes chasseurs, il avait harcelé ces lâches agresseurs, qui de dépit enfin battirent en retraite. Toujours est-il qu'un jour l'héroïque interprète, abandonné de tous, sans espoir désormais, s'arrêta. Que fit-il? On ne le sut jamais. On le devine. Après une longue semaine, ses anciens compagnons que le devoir amène remontaient le portage, apportant des secours. Ils battirent le bois durant 4 ou 5 jours, et, fatigués enfin de recherches impuissantes, ils allaient, l'âme en deuil, reprendre la descente. Lorsque, sous un abri d'épaisse frondaison, une croix de bois brut qui sortait du gazon attira leur regard. C'était dans ce lieu même. Les chercheurs, à l'aspect de ce funèbre emblème, accoutumés à tout, ne furent pas surpris. Dans leur mâle douleur, ils avaient tout compris. Ils s'approchèrent. Là, dans une fosse ouverte, de quelques branches d'arbres à demi recouvertes, un cadavre gisait, à peine refroidi. C'était Cadieux. Son front par la mort alourdi gardait comme un reflet de l'oraison suprême. En sa main décharnait un rustique poème que, sans doute déjà couché dans son tombeau, le doux martyr avait écrit sur un lambeau d'écorce, reposait sur sa poitrine éteinte. C'était son chant de mort et sa dernière plainte. Ici se termina le récit de José. Le lendemain matin, alerte et reposé par une nuit d'été fraîche et réconfortante, pendant qu'on déjeunait et qu'on pliait la tente, j'allais, l'émotion dans l'âme et le front nu, saluer le tombeau du héros inconnu. 5 minutes après, nous dansions dans la vague, et, sur son aviron penché, un regard vague, notre guide, aux échos du matin radieux, à tue-tête chantait la complainte à Cadieux.